Vem, da ima neko linijo knjig, kako se reče, zbirko knjig, ki jo je ona ilustrirala. Platnice, mislim, pa tudi verjetno slike vmes, če so kakšne slike. Nekaj o vesoljih. In the ballpark. Take modre knjigice so, za katere si delala platnice, right? Modre črne knjigice. Drawn the universe. I remember, ki si mi kazala na gradu. Imaš take knjige, mini knjigice, za katere si delala platnice. Ne Ljubljana v oblačkih, ampak nekaj drugega, take bolj znanstvene knjigice. Marko že koldrida tukaj. Ne. Vem, preveč dela je naredila in je težko se spomniti. I don't think so. Definitivno, ker internet mi pravi, pa kazala si mi na gradu, I'm pretty sure. Ampak, ja, kje vse si recimo delala te svoje akademsko upletenost v Pač Marko ve, da si nekaj naredila, za kar še sama ne veš, da si. No, definitivno ker mu pač internet pravi. Mogoče si videl kakšne moje šolske naloge, ki jih tako uploadam na vsake tok časa, but that's like... Wow, resno, šolske naloge uploadaš? Ja, na Instagramu imam kakšne stvari, ki sem za šolo mogla delati. Nekaj o ABCD se mi zdi, se je šlo. A veš, kaj tisto pa ni več... You see, guys? Okay, vem, zakaj si zamešal za vesolje, zato ker je vse tam na modro. Right, ampak so globoko morske živali. Okay, ja. Vesolje, morje, deep sea, same thing. Razumem, je ista barvna paleta. I get it, če oddaleč pogledaš, pa tiste vampirske hobotence zgledajo malo vesolje. Not crazy, guys. They look kind of like aliens. They're really cool. I hate the deep sea. I get it. It's scary. But the creatures are really cool. I really love them. Pač kdo da fuck je naredil ta crazy design za te ribe? Pač kudos to you. Sam je smešno, globokomorske živali izgledajo zelo drugače kot živali. Če bi jih videl, bi si mislil, da so kot nekih vidiš na Marsu or something. But yeah, they are very different. Kind of amazing that way, yeah. Okay, zato mogoče sem mislil, maybe it's some science fiction type of thing. No. Ampak je nek tip, ni čist znanstvena, je nekako tako umestna, ima svoje ime. Očitno mi ta second cup of coffee mi ne pomaga, da se spomnim na to. Meta znanost. Pop sci.